Hello, kei ka min Kimte hi, Kim Tech Service panin ah a thakin ah ang muak kik ung. Hi tengah ka nau San tawh, ko Siam tawh, tuni in ah ko teng thum in ah tax, 2024 tax tawh kisai in ah mate kiholimna khat hong nei nuam ung maw. Talk show dan maw? Talk show dan in ah. Tua khit ciang bang tawh pan ding hiam cih leh, bang tawh pan leng hoih ding a leu Siam? Bang tawh pan leng hoih ding hiam cih leh tukum pen 2024 a ding mate. Income khempeuh a ding a 25 a kifile ding ci leng maw? En 2023 tawh 24 pen a standard deduction mate. Tua a kilamdanna khat gen masa leng hoih dia. He, tua ma deuh, he, San in a gen. Tua ma in a pen i tax file ni pen bang ni a kipan thei ding maw? E-file bang ni a kipan thei ding, tua ciang bang ni dong na sung cih khat maw? Tua gen lai leng mate. Ong gen suak pau leng. In a tax file kipan ni pen January 27 ni a kipan ding maw? Tua ni a kifile thei ta, April kha 15 ni dong hi ding maw? In a U Kim in business tawh kisai a bang ni deadline cihte ahi zong. Kipan ni maw? He, he. Business a te ong gen le cin ha. Okay, business ci ciangin a pen amah hi Schedule C te hi lo maw? In a tattat a kifile S corporation tawh, tua khit ciang partnership tawh maw? Corporation te hi le zong April 15 hi lai. S corporation le partnership tawh te nih pen March 15 hi ding. Kha khat a manlang zaw maw? Tua khit ciang extension tax file, i file thei, a due date a i file thei nai kei le extension hi hamtang ding. Hi na bang hiam cih leh on time a hi lo penalty, on time a tax file lo penalty om ahih ciang a maw. Tua khit ciangin a extension hi ding pen kha guk hun hong pia uh. Hi na, sawt mahmah e, sawt e, he, kha guk hun hong pia uh. Tua ciang a hi business te bang hi leh, tena ka ci March kha 15 ni a due date te bang hi leh, September kha 15 dong hun nei maw. Tua khit ciang single te le, single hi lo, individual te maw. Tua te tax file pen extension business ahi lo te maw. Ahi lo te. Tua pen amah hoih khat dong, kha guk ahih ciang a, October kha, October 15 ni dong. Tua hi leh bang ni nau sung extended hi kol? Extension pen a due date ma limlim. A due date ma limlim. Due date ma limlim. Extension hi. Right, normal due date ma limlim. Okay, okay. Tua theihhuai thu hi pai mate. In a, tua le deng a U Siam i a cih standard deduction tawh kisai pai kik pah leng tu i theih nop penpen ahih ciang maw. A masa standard deduction le itemized deduction a cih a kilamdanna i gen pak dia. Ei ve mate. Mate, tua hi na, standard deduction ahih leh bel pongman kumpite ong piak deduction mate. Deduction cih ciang bang hiam cih leh i win-ngui, ei i win-ngui pana kumpite na tax ong map mate. Tax piak kul lo a, ong bangci ding e, ong piak, ong, hello, na inn man ding uh, na sa wan ni hi a ding a, tax ong lak kei nung. A cihna hi zau e. Tua i ciang a, tua pen amau ong tam matsaksa khat om maw, kum sim. Kum khat khit kum khat pen khang mate, tawmtawm a khang, nung kum le tu kum bang zong pen tawm khang mate. Kilamdang. Kilamdang. In a, i single te bang hi leh, 14,600 ciang bang pen tax piak kul lo maw. Win-ngui a, upa ma win-ngui 20,000 tawh, 20,000 a nei khat bang pen, amau standard deduction 14,600 ahih ciang a, amau i taxable income kici maw. A taxable income pen, a tax piak zah ding income, taxable income pen bangzah a, 20,000 pan 14,600 dok leng. 5,400. 5,400 taxable income. Tua i 10% single ahih leh, amau tua 10% huam a lut, 10% huam a, win-ngui tawm ahih ciang 10% huam a lut mate. Cih dan hi na, tua pen standard deduction, itemized deduction bel tua a val a neite mate. Hi in cin a donation cih khawng, tua bel thulu pi khat hi maw. Tua bel title tuam pi khat hi. Hi na. Family te bang hi leh maw, standard deduction ah. Nupa te. Nupa fa sawm te. Married joint a file te hi leh, 29,200 mate. Ningkum sangin a 10% a khang. Elo, 10% elo. Ningkum sangin a, ya khai nungin a hi leh 5% tamzaw ci uh. 5%, 5 point something percent a tamzaw ci ningkum sang maw tukum. Na kha lo ningkum a pen ya ka ciaptehna khat om via. A deduction maw. Income tam a neite a ding a tadin kawng mahmah. Tadin kawng mahmah. Ama a taxable, a tax piak ding uh amount, a taxable income kici in tua pen ong tawm zaw limlim. Itemize zonzon kul lo. Tun, a zon kikal in a khat ken ong gen pak leng. Tun hi i ka sumpi khiat cih khang mate. Tuate khawng a kiguang thei dia cih khawng a, a guante uh, tuate zonzon kul nawn lo a, a standard deduction high mahmah ta i cianga, a tuate khong pen tampi ahi kei le kihuh tam huam zo nawn lo maw, itemize sunga maw. Nupate bang pen a sum pikhiat uh 30,000 bang om le bek tam. Kilamdang thei thei. Donation limlim maw. Donation limlim tul Donation zong non-profit organization a ti mat piuhte tawh bek kingah maw. Hi Western Union khong a sum i khakte kingah lo. Upama Goodwill khong a i piakte khong bel kingah. A yang tuate bel sum maw. A sum hi lo. A van zong bel kituat thei tua bel thu khat ci ni mate. Ningkum a standard deduction ong ken pak sai leng. Ningkum a pen married te bang hi le 27,700. Ina tukum pen 29,200. Tul val, 2,000 dedek maw. Tul le zagiat. Tua pen ama khang dan hi ve, a khang maw. Tua pen good news maw. Tua head of household te maw. Head of household. Head of household ciang ina 20,000 na na etsak leu te. Okay, tua le tua pen standard deduction vai kum sima. Standard deduction a tam cianga i tax piak ding kiam cihna maw. Tua khit ciang next topic a bang hi leng. Tua le tukum pen a tax, nungkum sang tax return tam i ngah zaw diam cih khat mate. Tua pen kilunglut ahih ciang maw. Tua pen deng a. Ong kidong den. Tax return tam ngah zaw ding bang hiam cih le child tax credit en leng maw. Child tax credit thu ngen leng. Child tax credit pen naupang kum 17 cing nai lo ding maw. 17, 2024 a 17 cing nai lo ding. Tuate ina pen naupang khat ina 2,000 ta qualify maw. Hi ina child tax credit cianga pen naupang kiciang tan lo 17, kum sik a ta nei a ta nga ta kua neite ina a vek ua bang ia qualify thei, a kum bek kiciang tan maw. Hi ina a hiang ina income, an income credit. He tua a kum bek kiciang tan, tua kiciang ina hi child tax credit pen nam nih a khen uh, 2,000 pen nam nih a khen uh maw. Hi ina tua 2,000 pen nam khen khat a pen khen khat a non-refundable, non-refundable le refundable kici. Hi ina tua refundable cianga pen 1,700 a koi uh maw. Cinopna pen na tax piak ding a um zong a um kei zong tua 1,700 pen naupang khat a ngah hamtang thei maw. Tua khit ciang a dang 300te pen na tax piak ding a tam a le a tamna tawh kizui a na tax piak ding pen hong kiamsak ding a non-refundable credit ci a khen uh maw. Tua hi cianga ningkum bang hi le pen refundable credit a 1,600 kici. Hi ina tukum ciang 1,700 ahi cianga i si naupang khat cianga 100 kingah beh thei cihna hi photphot maw. Lawlaw sese. Tua ciang denga U Siam i a dot tax refund tam zaw dia ci a tam tawmcik a tam zawk limlim nading pen standard deduction zong khang ahi cianga. Standard deduction zong khang. Standard deduction zong khang ahi cianga tua standard deduction a khan cianga pen taxable income tawm. Tawm. Ahi cianga upama i tax piak ding tawm ahi cianga ei pocket sunga i ngah ding tam. Nungkum a income, nungkum le tukum income a kibat hang i taxable income tawm zaw ahi cianga 200, 300 bang bel a tampi bel hi kei, 200, 300 bang bel a tam zawk le tawmcik tam zaw ding maw. Tua ciang tam i ngah theih zawk nading wingui tawmte a ding zong khat om lai. Bang hiam cih le earned income credit kici, earned income tax credit. Tua leuleu cianga pen naupangte credit mah hi in maw. Hi ina a hiang hi cianga naupang kiciang tan. Bang hiam cih le hi pen low income te bek kipia. Hi ina tua i income tawmte, income tawmte bek kipia ina tua pen naupang a kiciang tan pen naupang thum ciang bek la maw. Hi in naupang thum ciang i credit pen bangzah kipia hiam cih le hi tengah nupa a falte le head of household a falte bekin qualify, single a falte in qualify lo hi credit maw. A hiang ina single a falte income a tawm mahmahte in zong tawmcik qualify thei, 500 ciang khong qualify thei, 632 ci tukum. 632 ciang qualify thei single income tawm mahmahte ina maw. Hi ina a hiang a maximum credit i ngah theih pen hi tengah 7,830 maximum credit kingah thei hi. Naupang thum. Naupang tawh maw. Maximum credit maw. 7,830 hi ding ina a hiang a tua pen naupang thum nei ding ina income pen a ciangtan khat hi ding hi maximum a ngah theih nading bel. Ei kei ka tui cung ia pen 30,000 kim, 25,000 le 30,000 kim income ngah te khong. 25,000 ci zan ni. A hiang ina hi credit pen ama income a tamna tawh kizui a kiam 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 ina bang cianga mitcip hiam cih le mitcip beicip maw. Tua pen nupate falkhawm wengui 68,819. Tua ciang ahih nak a leh pek khat zong ngah nawn lo. Maw, tua ciang. Amah phase out ci, Mangpau ah hi leh phase out kici maw. Tua dam tawmtawm a income a tam tawh kizui a kiam tektek, kiam tektek, kiam tektek. 66,000 dong. A hiang dena i cih child tax credit leuleu ciang a wengui pen nupate bang teng 4. Teng 4 ciang ahih nak a leh a bitang a. Ci dan hi leuleu. Tua bel low income te, tua bel low income te a i yuena hi lo maw, tua bel mi a tamzaw ina, a tamzaw, America na family a tamzaw ina ngah theih nading naupang neite ina ngah theih nading cia. Naupang neite limlim maw. Tua khat, tua leh naupang credit tawh kisai ina pen hi ciang hi phot lo dia maw. Hi na, tua leh tax bracket a ci pai le ngai ve. Hi ven. Mate. Tax bracket zong, tua zong pen, tax bracket zong pen tax refund i tam kingah theih zaw deuh nading a zong tax bracket zong kisai leuleu e. Tua tua bel kipat tax refund, deng a u Siami a question i tax refund koi ci tam ngah zaw ding maw cihte pen a vek a hi teng, a vek a hi teng, kihuam bang. Hi na, tax bracket a tam tektek ciang a pen, lo, tax bracket income a san tektek ciang a pen i tax piak ding pen hong tawm tektek ina, tax piak ding a tawm a leh ei khut sunga i hum, sum i hum theih pen hong tamzaw cihna maw. Hi na, tun hi teng a pen American tax bracket a cih nang koi dan a na tel dan gen dih sa. Tax bracket a cih ciang a pen income tua zah pan tua zah kikal hi leh tax i piak ding a percent bangzah cih dan maw. Tua dan hi na, i income single le single tua ciang a married joint le head of household ci a zong kikhen lai maw. Hi na, hi na single ahi le i tun bang hi le hi teng a bang hi le. A ya khai nong le ahi dan ina huam ina gen ding hi leng pen tax bracket pen American te i kumpi, American kumpi ina koi dan a mimal tung pan a sum tax hong la. Mate, tax hong la ci ina hi na, a ya khai nong ina hi le pen income 10 pan a 37. 10 ya khai nong 10 pan a ya khai nong 37 dong. Tua ciang a hi pen mi khempeuh ina nang wengui 50,000 nei, ken wengui teng 2 nei, i nih a 10% pe lo. Hi na, tua ciang a i wengui tawh kizui a pen a percent khang tektek. Tax rate maw, tax rate dan suak ding maw, income a tawm le a tawm zui a tax rate pen amah i 10%, 12% a ki-om ina, a hiang a income a tam to le tax rate pen 22 pan a 37 kikal a kitung to thei maw. Deng a 12 pan a hi khat leuleu hi gen pak leng mate, 10% pan a 12% khit ciang a 15, 20 a kah to lo in, 12 khit ciang a 22 a jam to maw. Tua a tax break, tax tua dan a tax rate maw. Hi na, 10% bang tua khat zong, tua tawh kisai a pen hi deng a 401(k) vai tawh kisai a maw, hi zong ngaihsut huai khat, ka sak khat um nginge maw. Ka ngaihsutsut khat hi na, zong a tu e cong ya a mate, 401(k) pen tho, i tho ciang a pen kisum pian veve maw, kisum lua, kisum veve ina, bang hang ci le i tax, i income pan kipan a, bang a le hi a penalty te tawh maw. Ina income pen hin upama hi teng a hi le single ta bang gen leng 47,150 ciang ahi le pen 12% maw, tax rate. Ina a hiang a 47,151 ahi le 22% hi ta mate, tax rate. 22. Tua i ciang a amau i 10, 12% i a ciaptehna sang a na wengui pen pek khat a tam zaw ka le 22% pek kha. 22% pek kha. Kikhai to zia. Tua i ciang ka wengui uh pek nga bek kikhai, 10 bek kikhai, bang hang amau tax refund ko sang tam nga zaw ci pen hi hang a kithei pah mate. Tua a tax rate, amau i a tax rate theih huai mahmah maw. Ina tua bel kibuai mun mahmah i ciang maw, tua theih huai. In 401(k) vai tawm na gen nuam lai na. 401(k), okay, 401(k) pen amah company a i sep ciang a kikholsak ngeingai ina, ei Tulsa bang ahi le, Aon te 401(k) na sia kici maw. Hi na, tua pen 401(k) i thuk tak ciang a, tawm pen kum 4 kum 5 sem leng, teng 1 ciang bang bel i sia kingah thei maw. Hi na, tua ci i khol tak ciang a pen tax pen kidoksak pah e. i khol a i thoh tak ciang, nasepna pan a i thuat tak ciang a kithoh thei ci ni. Tua ciang a tax pen kidoksak pah, i doksak pah tak ciang a pen amah 20%, a tamzaw in a 20% federal ang doksak in a, tua khit ciang a 5% pen state ang doksak maw. Hi in a tua pen a tamzaw ang pai uh ciang a ken tax pia khin ta, bang pia khin ta ci in a, amau i a ngaihsutna uh a pen tax pia khin kei ciang a tax zong tua a ding file kul kei in teh ciang ngaihsun e. Tua pen man lo e. Bang hiam cih leh tua pen 401(k) pen nang i income khat ahih ciang a maw. Hi in a nang i pongman income tawh na 401(k) na ngah teng tua vek a gawm ding in a, tax file ciang a file khawm ding. Tua pen amah tax file pen ken ka gen ciang a pen စာရင်းချုပ်, kum khat, kum khat tawntung ဝင်ငွေ စာရင်းချုပ် ci in a, tua dan in a ciamteh ing. Bang hiam cih leh na ဝင်ငွေ mun tuamtuam pan na ngah khempeuh pen tax file na file sungah gawm khawm ding in a. Tua hi leh na kum khat ဝင်ငွေ bangzah ci kigen thei e. Hi in a, tua hi ciang a na 401(k) thohte bang hi leh pen tax a piak khit uh hang a pen teng khat le lang bang tho in a, tua ai tang in a tax pia. Tua khit ciang a amau i nasepna pan a pongman ဝင်ငွေ pen 50,000 ci ni. Tua tani kigawm le zong teng nih hi ta maw. Teng nih hi leh pen amah tax bracket zong pen hong khang e. Hi in a tun hi teng a pen single a gen leng hi teng a 32% suak. Bang ei a, teng nih 91,000, teng khat le 91,000 ciang bang hi leh pen 24% a lut e maw. Hi in a tua pen teng khat le 91,950 sang a tamzaw deuh leh, pek khat zong tamzaw deuh leh 32% a lut leuleu. Ci dan ahih ciang a, tua hi in a amah i a tax piaksa, a teng a tax piaksa pen 20% pia. A hiang a, amah i tax a file ta taktak ciang a, a ဝင်ငွေ dangte tawh kigawm ciang a, amah i tax bracket pen, amah i a tax bracket maw, amah i a huang sung pen, amah i a lutna huang sung ci ni. Tua pen 32% huang a lut ta ahih ciang a, bangzah cian lai piak ding, 12% plus 401(k) thoh ciang a pen amau penalty pen tax file ciang a piak ding a koih ngiat uh. Hi in a tua teng a i tax i thoh tak ciang a hong dokte sung a pha lo. Tua ciang a penalty pen 10% pia kha ding. Ci dan hi in a, tua ciang a 12% ne, 12% tawm zaw, tua ciang 10% penalty pia lai le 22% pia lai maw. Tua hi in a ken a tamzaw kua a cian ka piak, kei hong dongte kiang a ken a tamzaw koi ci a cian piak ka hiam cih leh, tax zong a vek in a doksak, maximum withholding maw. Withhold kici, tax dok ci ciang a withhold kici maw. Maximum withholding hi sak un la, ci in a ngen un ci cian pia ing maw. Tua ban ah no i 10% penalty ding pen zong sum a tuam in a khenkhia un ci dan in a ken a cian pia nuam. Amau le amau a khenkhia ding. Amau le amau a khenkhia. Tua penalty a kiginkhol ding suak. Zang tum lo ding. Zang tum lo ding. Penalty a ding a kua teng kipeng hiam cih leh a kum cingsa ten bel penalty pia kha lo maw. Tua kum 59 le a lang sang a tamzaw na hi a, na thoh le bel a tax bel pia kha veve a hiang penalty pia kha lo maw. Tua khat zong theih huai mate. Tua dang, tua hi in ci in a, tua lo a dang investment lam, income tawh kisai i pai dia. Tukum pen koici dan a, tutung pen i kihona pen mipite na tax koici tam ngah thei ding ci ka i thu hi maw. Hi in a, tua hi leh investment tawh kisai in a e leh, amau investment ci ciang in a, sum neite in a sum met bawlna, a sum uh tuh. Ei pau a sum tuh hi ven maw. Sum tuh suak ven maw. Tu hun ciang bel ei mite zong mate. Hau tektek ci mai ni maw. Hau tektek a ciang inn khong zong nih le thum nei maw. Ci dan ei zong tua ciang crypto khong bang khong zong a hi zong tam maw. Tuate tawh a million zong a kiom phial suak ve maw. Tua i cia, tua tawh kisai zong gen huai mate, tua zong gen leng maw. Investment income lian beng hi kei zong maw, ama million na bel tang kitam ta e mate. Kitam ta. Tua khit ciang he, tua hi in a capital gain kici in a hi teng a pen capital gain a neite pen ama sum met bawlte in a capital gain kinei in a, tua pen koi khong pan kingah thei hiam cih leh, den a i gen stock, crypto, i leina pan a met i ngah teng. Tua khit ciangin a sum teng bel gen nai kei ni, tutung bel a met teng gen pan ni la. Tua khit ciangin a dang capital gain mangte na capital gain a cih tak ciangin inn khong, real estate investment i hihna pan zong tua i ngah teng zong capital gain kici na. A hiang tua bel tax i file tak ciangin a report dan a tuam khat hi na. Tua real estate investment a dinga i ngah teng pen tua ci koih phot ni la, tun i gen nopna pen capital gain a neite na e leh earned income credit a ngah thei hiam, dena income tawmte huhna maw. Tua pen amau in a ngah thei hiam, amau sum nei hi ven, bang hangin a ngah huai hiam ci maw. Tua khat pen amau i kumpite na pen pe veve mate, pe veve na hiang a ciangtan khat nei. Bang a le a ciangtan za amount pen. He, tua pen amau capital gain income 11,600 sang a tamzaw na ngah le earned income credit na wun ngui a tawm no bek ahi zong a earned income credit pen amau ong pe nawn lo ding maw. Dena earned income credit a ci a tam pen a ngah thei pen, dena credit tam pen ngah thei pen 7,800 val hi maw. Hi na tua pen na income 20,000 ciang khong ahi le tua kim khong qualify ta thum ciang ci ni maw. Hi na tua ciang khong qualify. Ahi hang ina capital gain pana hi stock crypto zuakna pana a met na ngah pen 11,600 le 11,600 nuai sa hi na ka le hi earned income credit pen nang i wun ngui tawh kituak zaza ngah thei lai. Ahi hang ina 11,600 le pek khat na met a le pek khat a hoi khat a le zong zero hi ta. Lo hong ngah khuan nei nawn lo. Tua pana na sut thei pen bangza hiam ci le 4,000 hi thei, 5,000 hi thei, 6,000 hi thei, 7,000 hi thei maw. Tua hi. Hi na tua pen kidop huai. Tua hi. Tua ciang ina capital gain i cih ciang ina kuate ina amau i capital gain pen a ban sung a sum um nei naite bek capital gain ngah kici a. Tua hi lo, tua zong maw, i capital gain i cih ciang a pen nang tun upama crypto ahi zong stock ahi zong a maw, tun hi khat zuak ci min trading hi ding ci ni maw. Tu laitak hi kha ngaih ciang a trading hi mate, tua pen 4,000 5,000 tawh zuak met ci ni, tua ina nang i buying power a pen tua koih ahi hang a na ban a va thun lo na ih ciang a tua pen ban a i thun lo i cia income a kisim lo cih dan a hi tuan lo maw. Na zuak limlim, na trade limlim le tua pen a loss ahi zong a gain ahi zong a tua a trading hi ta i ciang a maw, tua pen sayin a lut, sayin a lut limlim, hi 1099B ong thut ciang a mate, tua a sayin a um limlim ding ina tua pen na zuak tua met ina ahi hang a tua pen tua na met pen tua nang a dang khat lei kik, tua na lei kik pen kia cih taka kia sum ahi hang nang pen tax file ciang a met dan a tax na file veve kul a hua pen zuak kik lo na ih ciang ahi hang na zuak le na sum mahmah pen na zuak kik le la ong ki balance kik thei maw. Tua khat hi na tua dan khat zong thei huai mate. Tua dan khat zong thei huai. Pawlkhat te na o ken tho lo ping ya sunga Robinhood gente na Robinhood bang kizang silang Robinhood sung bek a cian en ka ban a luai vet lo ci hang a pen a sayin a Robinhood te na a sayin a trading a met a trade maw a sum a trade maw ci a sayin a vek a om ina nang i ban a bangza thun ci pen amau ong gayu sai lo. Ong gayu sai pen Robinhood te na record bangza om ina kumpi a hi nu hi pa ina gain bangza nei, hi nu hi pa ina loss bangza nei ci bek amau tua sei wan sa maw. Tua pen Robinhood ten bel amau 1099B ong pe lianlian in tua bel lem lel sam mate. A yang a sum le a met tawh kisai a mate, tua pen i theih huai ding thupi maw. Tua khit ciang denga i gen khat i capital hi investment income tawh kisai a long term le short term maw. Tua khat bel a tamzaw bel kithei khin in cina ahi hang a short term le long term a tax rate zong tampi kikhai ciang tawm theih huai sa ing mate. Tua i ciang a long term le short term a ci bang hiam ci khat nong gen thei dia. Long term ci ciang ina tua nang i stock khat limlim maw. Te pen upama Apple stock lei ina tua Apple stock na lei pen kum khat sanga a tamzaw dong len ina zuak vet lo, trade vet lo maw. Hi ina tua ciang a kum khat le tuni kum khat cing a zing ciang na trade lian a le tua pen long term a kiciamteh maw. Tua khit ciang short term ciang a la tua kum khat sunga na trade teng khempeuh kum khat cing nai lo a na zuak teng khempeuh pen short term kici. Hi ina long term le short term bang khen seu hiam ci le long term ahi a le pen tax piak pen tampi tak tawm zaw. Hi ina short term ahi a le dena i gengen we pongman win ngui te i tax rate dana pai. 10% pana 37% dong a maw. Tua dana kigawm e. Pongman win ngui te tawh kigawm maw. A yang short term ciang a pongman win ngui tawh kigawm lo ina. Long term ciang. Long term ciang a pongman win ngui tawh kigawm lo ina. 0%, 15%, tua ciang 20%. A tam pen pen 20% maw. Tun hi tengah gentehna bang, pongman 37, short term ciang 37. Hi ina hi tengah pongman win ngui te 37% pen married te bang hi le maw. Married te bang hi le teng sagih le tul 30 val income na nei a le 37 kipia kha e, 37% tax kipia kha e. Ahi hang a short term, long term capital gain pen teng 10 na zuak phial zong ina, teng 20 na zuak phial zong ina, 20%. 20%. Na gain zong maw. Na gain zong, he. Na met zong ina maw. A met a na zuak ci mai ni. Zong in a pen, tua pen 20% bek, 37% hi ngei lo ding. Tua ciang long term i a benefit hoih ka sak mahmah pen hih nupa married joint te bang hi le maw, a hul huai ka sak pen maw. 90,000, a teacher lian bel gen nawn dah ning, 90,000 sang a tamzaw a gain na ngah le bek, 10% a lut maw, 10% tax rate bek kha. 90,000 nuai sia a gain na ngah le tua a capital gain hih investment a ding a tax a met na ngah le 0% ahih ciang a tax piak kul lo dan a suak in a, nang i pongman vun ngui bek tax pet kha ding maw. In capital gain tawh kisai a piak pek kha lo na hih ciang a, tua pen hoih, tua pen hih khat, tua long term investment pen inn a ding, inn investment, inn zuak a, a gain te tawh zong kibang dektak maw, tampi a kibat lo hang mate. Amah tua pen amah capital gain dan a, capital gain inn pen kum 3, kum 3 na um khit ciang na zuak le pen maw, tua bang a le long term investment dan hong suak kum 2, kum 2 resident a na um khit ciang a na zuak le pen, bang a le hi long term investment dan hong suak ahih ciang a maw, long term capital gain hong suak ahih ciang a tua tax rate pen. Tun a tamzaw bang inn i zuak ciang 50,000, 60,000, 70,000 ciang bang pen en return kingah thei ve maw. Ai ang tua bel topic khat hi maw. Tua bel a tuampi khat hi. Ei residential inn i zuak a le bel tua bel a tuampi khat hi leuleu. Ei um ngiatna inn i zuak a le a tax pen nupa tawh tax i file a le pen teng 5 ciang. Teng 5 ciang bang. Teng 5 ciang i met hang a tax piak kul lo, teng 5 tung sa bek tax i pek a. Tua pen a tuampi khat ang pai leuleu. Resident house te maw. Long term investment dan a, a thulu a tuamci khat lut ci a ka gen nopna hi na, tua bel a detail in gen nawn kei ning maw. Tua sau lo ta. Tun zong sau lo ta e, tua zong hong ngaite zong a na huai e na. Tua ciang tax refund, tax refund tawh kizui e na gen kik leng maw. Nau sung maw. Tua hi le, tax refund tun a nau sung topic ding a pen, tax refund pen kua teng in ngah ding. Elo. Tax refund pen bang hun ciangin a kingah thei ding. Tua a tam nei nai tax refund a ngahte na cik ciang ngah thei ding. Maw, naupang a pate ci tua khat gen leng maw. Hi mah ai ve mate. Tua pen kum sim, kum sim kibang lel. Kibang in a, earned income credit le child tax credit tawh, tua dan tax a file a ngah ding peuhpeuh pen i file baih zong a maw. Tax 27 ni kifile thei mate. Ai cia 27 ni i file pah zong a, February 15, February kha 15 lo a tax refund hong issue lo ding maw. Issue ding, hong kikhak ding hi lo. Amau issue ding hi pan ahih ciang a, tua khit zawh 15 ni lian a lut ding cihna hi lo. Lut ding hi lo. Tua ni issue pan ding hi ciang tua khit zawh kal khat zong sawt thei, kal nih zong sawt thei cih dan maw. Process phing ding. Issue ding hi lo, process phing ding hi la. 15 khit ciang hong en pat, hong etsak pan ding. I file hong etsak pan ding. Ahih ciang a, file baih luat ding, ngah baih nuam a file baih in a document kicing lo liang a file kul lo maw. Document a kicing, document khempeuh, ngah ding khempeuh i ngak leng pen na piatana om lo zaw maw. Tua khat hi. Ka la sai document kim lo pi a nang paite amended hi na, amended hi ciang a kal 20 sawt in a sawt to zaw lai. Sawt to zaw lai. Document pen thupi mahmah. Mun bangzah na sep ci ngaihsun phot ding. Tua teng khempeuh pan W-2 ka ngah ding teng khempeuh ka ngah hiam ci ngaihsun ding. 1099. Tua khit ciangin a 1099, bang ia delivery a tai tuamtuamte, bang amah tuate pen capital gain hi lo ei maw tuate. 1099 NEC ngah ding uh, delivery a tuamtuam a taite, tua khit ciang, bang ia Uber hawl maw. Side gig, side gig teng maw. Side gig teng khempeuh pen, 1099 NEC, NEC ci ciangin a non-employment compensation cihna hi na. Tua pen amah, tuate in a ti bang ia, ti February kha sung khawng ah hong pia phing thei maw. Hi na, tua hi ciang a tua pen, tua dong ngak ding, tua teng khempeuh lai kimsak ding maw. Hi na, a lai kimsak ding in a, tua khit ciang, tax file, a kim khit ciangin a tax file phing leng lem pen. Tua hi mah, tua Amazon a mawtaw hawlte zong ngah hak thei. Tua hin 1099 NEC zong hi na, en kum khat sunga tua earned income zong hi, earned income ahi lo investment income khawng zong 1099B, Robinhood te bang hi le February ni 10 pan 15. issue pan zel ahih ciang a maw. Tua zong Robinhood pan a trading ahi limlim maw. Robinhood bek hi tuan kei tua stock broker tawh kisam a investment a trading ahi peuhpeuh maw. I ngah khamtang ding thupi sa ing maw. Tua ahih kei leh amau ong mih baih mahmah ahih ciang a maw. Tua tawh kisai. Tua ahih leh i pau zong tam ta in a, nai minute 20, minute 5 sang tam zaw ta hi ciang in a. Minute 10, minute 5 sang tam zaw ta in a, hih teng gen nung in a, ko i ka kiho theih dan leh, tua khit ciang in a mipite ko i a tuichong mimal khat ciat i a tuichong a ia a, theihhuai ka sak teng uh ong kikumzal pak hi nung in maw. Hi in a, theihhuai leh no in na theih nop, na det nop uh a om a leh zong tua ko i hih Facebook page pan in a ong dong thei, ka text message, phone pan ciat a zong dong thei. Tua khit ciang in a hih Kim Tax Service in a bang service teng pia, bang teng sepsak cih zong pen, den ciang in a, video clip a ong gen to nung in a tua zong na etsak lai leuteh ci in a, tua tawh tuni in a ko i ka kihona uh maw, hong kholbawl nung lungdam, nong et ciat uh lungdam. Lungdam mahmah leh. Tua ciang. Kimu ni maw leh. Okay. Hello, Kim Tax Service pan in a a thak in a ong muak kik ung, kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi ing. Ko Kim Tax Service pan in a service a pia pen mi thum pha ung in a, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciang in a, business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung, sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, tua ciang in a DoorDash, Spark driver cih a kipan in a hih delivery a puak a tuamtuam te a, tua ciang truck driver te a zong, truck driver bang ei mi lak a kitam semsem ta in a, truck golpi hawl te a kipan cargo van te cih te khawng, tua khit ciang farmer te, a khawi te maw, farmer a khawi te, tua ciang in a business tax a pen form tuamtuam om in a, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in a, tax file bek hi lo in a, business neite a ding in a, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak piaksak, business a kipan thak nuamte a ding in a document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat a pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in a, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciang in a, ei mite lak a i lunggulh penpen ahi RIS pan a laing tun ciang in a buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hang in a, US gambup a te file sak hi ung. A mun a ong pai thei lote a ding in a tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zong in a kikhak thei hi. In a, a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun sim in a ong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh.